Kajang tak tei buksong obo jaga tong tei manam tongkha omsuk jora tei punto manam hori tong gana o de thangman liya bini gana o sanga asugui kok salanin moto nabo haying liya amn bagai sing or tong tei kok salasinai ke tangi do sagri phnar de puila bahai ke tangai manam tongkha hojagiri na hati khalanya thangpuro hangga kan nogo phakya hangga kan no bo at kaisa khunju tei tung hotang hang ge sundur ma chakha kan no a sorgara tam jani sorhai suksajak tongo hangga kai a jaga khlainai at kirubunyai bo at kaisa kalai thaka ulta tinbar philka pu tambai cycle bai phaipro bo accident khata kun phanda thutai tam jan aro sorgo kaijak tongo hingga karo thutai janai khenaro aro ko bonukha a kaijak bonukha tam kaijak abo sorni tam hanai sido ang sana re yabuno pilar da hanai tam hanai hingga ka abo hake ongko khaka na ane ang phayung anu phainai uskuti bai khlanya ni ne sai thikya hanai sapayu hingga ka baba tangi thainai sa ang basta kok sai thangman na sna phe thas thikya hingga kai ang thanga ga ka no bono nuka wotlang laikha mamani songni nuka wo nuka tlang lai mala bokun pha saibe patap sa kalai ja kai sengaro thakano auto reserve khalai na seng hospital tlang laikha kanchumala wo hingga kanchumala na hospital tlang khakano borok thai porikha khalaikia hingga pressure check khalaikia thingno tongo hne heno adino bo cycle phaipro a je accident puro bicycle ban nalam ti cycle chal jobanya tam race rija chaluk phaitang chwag rok nungjida chwag nungjagya race re tam khajani bo phakya abo bokun pha sai malaya hne chau hingga kai kanchumala tlang thangmala borok thingno tongo hne phiro habamala nogo phaimala yakung yak se koisi thangba kya hingga sang hai auto no tu tai sa tai ma sana reserve khalai tlang phika jagan jaga kuna aptino yakung baimaro yethek baimaro bisam baimaro aba ti tong ihi hingga kai oma nogo phaina phemala pata ga jagan jaga tlang thangpi mala buja khosai talang ka naki boda bujatna dol pal khalainyai arun borno no khosai talang lai hingga kai kanchumala ne tubui phaimala nogo phainai ya thagyak sa hanyo koise thangbai kuwa pata bungga hingga hai auto reserve khalai sang tlang laikha aron ne kanchumala ne doctor okno oro sang saimala ya norok jibi talang siri hingga hai reserve nang khwa jibi talang nani hingga jibi talang kha kai borti narakha ka borok sida babang no nini sedi skin MRI tamjen sona gor phiro akrok khalai kya khalamala sudu biam sime khalai di hono biam sime khalai di heno hingga ka ba yang ani borang krai hingga ka yang paran borok jotono khairok jaginyai khoksa khongnai subawunyai abo pa khenga kai yang hamya bo tongna soile rang sekre hingga tam khai tongsinani ang nogo thangai thaichene an busabute rong bum khangna sege hingga kai seng abo haken sutinai tu kha bor suti ro hona soya hingga rang sekre hingga ka sengtai tam nai jangnai ba hingga ka hake tubui phakya hingga kai iko nogon kalai tong khuta baire telang de henjau hingga ka kodin ka kha derma sengkha tam bag manam bo sak ta mo bini sotoi kanga kana tam jani manam kuno saisi maya khi hinga ka samanai miya bo jokhonte sotoi re de hinga ka no tai nogo habuse maya hagani bo yak osol salai lanya ni hinga ka sida ba hakema kok banglai manaman gara sa gugui maya asa manam ka kana roktai bos ga thu tai tam khanya na hamyaro khibi thoimalai hanga ka borno kosmos hai masrok thublai na aba hakeno thuitong lai khata tam bising rogo khologi denai mana bontu tukuru ma ka tukuru wo yang ma koi mai ka ang hanyo titung muthonga ya titung banyo bono basagro khoiro baita kita bisingo nor doctor phunman tam bisingo tam rok jakni sa bekrang bisingo simi sir habjag asung saw nor bare talang ya sa hamglak na hamna hin chata bare talang kala hamnai hene heno gina tam nor tang khatang lancha abono rang sakra jibini sa rang kara hene sa phamani hinga ka ba abono ang joton thani no khoksa khongnai suba suda mano hane jotin thanang koyu ke nong bank account tong Google Pay te tong mobile te dai rok jangnai kare acha ka khajan thakte buksong ganawa ekdom thangmaliya ta singnor gon sai paikha ekdom munamui tongkha baksa ka thangang khan se bising rogo soi tongkha na ba herok ma ba binai or tongti bo bahai ekdom heke hor tongo ka thangui no o jogano tabuk di koi mas khang humu 1.5 mas kai tongkha jagano ekdom munamjak gana thangai hama ek phuta ban nana ya bahai kare ekdom munamui tongkha
bagino or borok no subana musung kangke ang borok ni account number rirwana ar kisa subadi ko or phaine bagoi no ro jaga phaine bagoi ingke o phone number call khlai di o jaga ni bumung kangke teller bon obo tam area bung tam khobjak teller bon dana ke area tamo eko gabrdi bo khobjago teler bo khobjaka ta gabor diwo phainai tabo gabor di area ni bisingo no teller bon para obo ekdom lama baiga na no borok no nai phaina ke napi mano engke subana ke subai bupano ke tinin baga singna sine jatan hambai